Bait ke pacha hektik ajok bang hini atum arenga hu kisonang. KSA Hamren District Committee atuma hinpen Karbi Hydroelectric Project along alam kia puthak pherang ke mai kang nipon. KSA Hamren District Committee atuma hinpen Karbi Hydroelectric Project along alam kia puthak pherang ke mai kang nipon. Kedamtang jakhongpo ni phai pho arni KSA Hamren District Committee atuma hinpen Karbi Hydroelectric Project along Security Guard for Great Asai kacuklem dona tumaphan amen kang thanpon era puthaksi pherang ke mai kang niponang koklo puta ningje pon tangte ang tonalam theke long ponji aphan pherang ke mai long kaningje ponalam thepenle arpon iksinan News Desk Report Public TV Karbi Anglong to pini tarik 4 July 2024 Karbi Charlie song mate Hamren District Committee pen niltum pini kopi putaksi press meet mate labang so hongjai bang nangkop malam ke lahan lo aprang sini lidang tumlong media thengo bang we aprang media jirpo to ana phan nilum Karbi Charlie song apeng penang ditum phan sengkang sama kardom padirlo tapi nanti tu mathengno nilitung cepat cining tu nili RA labagai angtong anse nanti secretary in charge of West Karbi Anglong district nilitum RV do tulang lagi Mr. Agent so alang di finance secretary in charge of West Karbi Anglong district committee lapen nilitum along pini Birsing Crow alang di assistant secretary in charge of West Karbi Anglong dulon ningti lapen nilitum arisang hotum pini tong sekot pen labang so press meet ke phanang kok alam thi je labang so alam thege chekloi john made iroi ni aprang lo labang so Karbi hydroelectric project alam ki posipini jaseme pet ne tum labang so press meet ke pha alam ke laksana lo je Karbi pulodang te Karbi Anglong arlo sidolo halabang so arlo ki ongdung mate bang thong kerasir kep labang so family tum thadak for great mate security guard akam choklem dondo aso akama choklem do natum ke cheng sike 2008 aning kam se lang ni tum ladak Karbi hydroelectric project long kam chu joglo hal bang su ke jog dun ke cheng hod bang si training puno interview puno hala su 2008 aning kam la ISB puliso isia company do hala so company ben si alang ni tum pen interview mate lai written exam ang ton chokli ma phi alang ni tum pan recruitment point mate job appointment pilo so phi la ISB atum ningkan ke thom pan EPGDC la tum pen lamdon che tok lo ningkan thom pan alang ni tum jari chalom lo kala so pu thang nat alang ki thang alam ki ave so phi puthot robocop puisia company atum puthot la EPGDC la tum pen agreement che tok lo ningkan ki farman kala so tame ISB pen robocop ka che lara huts tame la bangso thang walk in interview avelo jat la tum phan personal opinion interview ta avelo ason dak taksi la ground report ang en pen akimi pen aban ke chela la bangso aban pen akimi ke chela company sa alang dikom placement PPP do ason dak tang ang bong bolong ta robocop dolang wenegard to company ningkan kep na charing chalom lo sa alang li tum samet hang nat a problems PP sita wenegard a company tum 2024 30 of June bang ke alang ditum agreement ka sign up thank pen apor jutlo so p 1st of July 2024 NESS North Eastern Security Service Private Limited puatu dak Karbi hydro project along nang ningkan isia farman alang tum lamdon chetok tulo alam kinang klang ro ka bangke NESS Private Limited atum nang ke join bang so company ningkan isi ka cari ka calon pa latum ke bang basi alam kinang klang Hiltum pudam itu jela bang thong kera sir kep amuni tumasi alang di tumu chapaklang ateng bote interview call kan alang tum bang bedet pusiki sanle manghumi me alang mera lo Karbi Charlie song pen ajak source nilum ka kalekla mateng polotang te interview ki pi atum si select chot nang je polo hokpet polotang te sita
third party involvement dokok ma puni tum karjukan tum athema halabang so existing security guard atum stame bangkrit hi bangke phir appointment long chulo baki bang inkoira hini arleng bangke eliminated to sintu mang hume me la la hello he labang so interview pin pen sami alang itu malong do te halatum dalong ning bangkora hini untuk existing aban security guard dalong ning polo the people along le det ke si alang litum ningkan ke troxy made ningkan trainer ke pleng tanglo labang so PGCL atum long a relationship ke do strong bonding relationship lo alang litum isi a family lo to chema di PGCL pen sida non labang so ningkan ke bang pen alang litum phansi sakuri pen phan et ko bang ke mate labang so security guard pen phan et ko bang ke alang litum ta mang uprong si dolo asini tum karbilo charli song pen ke jongdun kangtung je APGCL company lapen NESS private company atum lapen third party atum nangli tum labang so kache than kache mum kachingui kung dokok ma jong si dokok pulotang te karbi locharli song pen ke kitiata aphichi roile labang so kache song bang ke nilu tum non sking kam chiorlo until and unless alang litum phan retention mate alang 39 existing post tum security guard tum uthot chipi pe pulang te karbi lang pi ke nilu karbi locharli song te jong daklo so adi me generate masilong dedo until and unless labang so 39 dollar nilutum pudam de press upon piri punitum pupe te akimi atum job creation kurituno extension kurituno hala so bang naritum merit basis pi ta chok nilutum bangke sinilutum alang litum man chuningri lo kachuningri alo same NESS panta nilutum pi lo lapen bijuli bhavon head office tame nilitum si kachuningri alo pi lo sa non puta itum 2nd of July sin itum ipida tanon putan tum alu thang talong lelang asinili tuma bang la so tengong sin tumana patam bom atela bang so 39 a family pala pule patam bom pulo tang ke nili tum ke song ing tangkring ke song nang kokku lapen ke NESS private limited APG GCL atum lapen third party atum in case alang litum a family atum labang so 39 a family atum jongsi kopine akasi akisum cetong iglok pulo tangte labang ke adai galang litum sian lagi atela litum 17 years complete lagi isi arji include isi relationship and kipang po tu mani dokok pote nani tu bacere max ke me tu kar bicara song asi labang so hongjai pen bachini tung lam si nili lam heng toni ko ado pala generate bonelo itu kar bilu charli song pen ke chi song dum piglo ke hopta isi bagin dum che song le lo pode pudame same Karbi Anglong autonomous council tum same Facebook along same theklong typo mane man tum press long same bite ki pija do lo sita Karbi Anglong autonomous council pen same piniani alang tum 39 na so family tum kisung det ke boy dia family long keng kam na che jodum pen tum theklong lela la pen labang so hong jai sa pudak lo etum ke kapre a district son di general district ali lage si 6 schedule si district hotelang 6 schedule em pu hotel nona mat ke Karbi Anglong autonomous council ke akia ICM turam rong hang ke haidu hotel alang list me labang so puthak ka sabtu cherat dunji mate alang litum pada retention mate alang litum fir lapo rejoining order ke pelong i bangke alang lita arideng along do lapen isi patumi nilitum chesong bo mahut administrative ahin pen mate ADC bang bang eglo ADC ke bang ban lam chak manche chak lo je isi alam chak bang ke non ke bang di Tuesday arni hamren arong so pielong lituman chingbai pan hang po pusipu lapen so chingbai long ke hang apang ke invitation pilo bijili bewan pan chief CGM bhanda pilo by OSD bhanda pilo asona human resource chief bhanda piglo lapen NESS managing director bhanda lo piglo lapen administrative ahin ben same DC mem do iko pusipu lapen law and order same SP bhanda alali toma hang iglo pusipu lapen hala dak lang pi along jontu general manager alang bhanda hang iglo lapen akidu sinil tum karbilo charli asong manang lo lapen labang so lang pi along union do la tum union bhanda johang iglo to pot si la nilitum karbilo charli song pen ke labang so press meet ahong jai pada bare putulo de non labang so ka chingwai ya bangke ke chingwai ta padusi nang po la Tuesday ka chingwai bangke ake bad akijutsi ka chingwai lo de alang litum phansi 39 aphan bangke kaya mang pachiklem lo in phansi nitum hope dolo
laben jong se lang tum in case ko pini kelar dia phan ke body bute il tum ka che song bang ke independent che song po laben generator bang e roi le thode tholo bon check na ko Karbi Anglong tot pak ti lage athe manghu me tum Karbi Anglong along le long si latum nang ke operate latum nang ke claim a jang power nang ke long sida ilitum Karbi Anglong atum pini ko pilo le long simple isi security guard la me thang che claim long le pulo tang te ko pia le lo tum ki tola asini tum mang Karbi lo chali song bang ke je thor long li tang tang ya mi da long li pot adu ka visa thor long li det na lan to lon tum me ke so dak men bachini don lam ke the council source ta me la bang ke responsibility do ali tum da wang pena humri ka alang li tum kisung ke poy lam chini ka lan to lon tum hin Baik ke pacha tektik ajok bang hini atum arenga hukisona. Kedamtang jakong poni pai pliar ni kang samapor sa phapani forest gate mate apar de pani kedam towar chekolong bike kachingkoi ahir kangtang. Kachingkoi bike number AS09K 5081 lapen. Laswa bike kedang bokajan adong tupen kedam ji silunijan an bonta kopai kilang nopen ajok towar beng si chingkoi boklo. Kachingkoi atumamen Sri Gopal Biswamit alangli arong khati lapen arta thongke rapo lapen panjet barai alangli rongdeo pani nanti basti lapen arta thongke rahini pusti chinipon lapen ratuma phan non aman bukajan hospital an sikilangji afan pon ikbomlo birta kiribdun bom ahur anki borpathar raikom sai khiatum pensi chipari deng ponpen arona tengpen sai cheklem pon bomlo Japralang sopen nilitum pherangki muhiram teron nangkelo berta public TV Karbi Anglong